Witam. Jesteśmy na Moreniu u Wąskiego. To jest Daniel, to jest Ziętek. A mnie nie ma. Tu jest Wąski, Żylak Nie, siedzi. nie ma. Jedna zapałeczka. Druga zapałeczka. Trzeba było nie pić, kurwa. Kolego, będziesz się tylko napierdol, to jest ważne. 100 lat. 100 lat. Jak żyjesz. No. Torta? Torta? Dawaj, kurwa. Ja się popłaczę, no. Tylko pyta wsadź całego. Teraz tu No mój. miałeś półę mieć dla mnie, to gdzie jest półę? To jest mój, on się spalił, kurwa. Kurwa, go jesteś odłożyłem. chory półę. To jest półę moja. Co się tam tulić?